Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Bethsaida Online Ministry ta zaucna bammei guay khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw diu. Asei hei ni NBCC Youth Day khou The Power to Rebuild a Broken Community twmei tuang theme bang khou aniu ruina kathay nchamlou khang e. Kumna asei tuang passage hei Nehemiah chapter 8 tuang verses 1 khou ruina 11 phou mi khou zauhmei ganv khou aniu ruina how e. Israelmei tuang lulung tei aniu ruina how e. Kumna kaniw ruina tat pat kan mak khou, hamhmei tei Babylon captive sw mak khou, Babylonianmei nunc ruina kaniw ta captive sw mak khou tuang lulung, khatni kaniw ta captive sw tak kanmei tuang tang khou tei aniu ruina kaniw tuang pary tei pai e tw thei kumna how e. Kumna chapter 8 khou zauc gut datmei ganv khou kaniw ruina exile swloumei tang King Artaxerxes kamei ruina Persiamei tuang guangc ruina kaniw ta kaniw tuang guangcdic khou guang lungc dat nuh khang nunaloumei tang kaniw ruina gather sw datmei first gathering, kaniw tuang service, kaniw ruina observe sw rey liang kamei tuang gathering khou mi hei pak kamei tuang pary e. Verse 1 khou ta zauc e tw thei kumna how e. Chaneimei bu khou Israelmei guay kaniw tuang kaidai kaidai khou lungc dat ngam the. Mi bu tuang reymei nungc kaniw meic guayna Jerusalem khou dui rangmun twna kawmei khou naimei sang bam khou guang kaduai the. Ringhpouc rui Israelmei khang Mosi khou rui tiiguangmei riakdanv nchamloumeipu Ezra ta riakdanv buk laguang khang sa the. Kumna ntumei, nganvmei khatni kabah thay nuhmei alau guay le guang kaduai bammei bam khou Ezra rui mi tei phungc guang the. Rangdang khou naimei mi sang bam khou tei kamei rui mi riakdanv tei tingganv parap khou rui kalanv nganv kaniw khou palou the. Mi tei meic nunc rui lungh gutna nking the. Kamei rui mi buk tei laanc pat pu khou kaniw meic guayna ding thau the. Kumna verse 5 phou khou tei aniu ruina how e. Mi khou hei Israelmei nunc kaniw ruina ta kamei, kaniw exile swlouna guang datmei tang khou kaniw ruina reyliangmei kaniw tuang priest khou demand swmei hei riakdanv buk, the law of Moses. Moses khang Ravguangc rui Israelmei nunc khang Ravguangc ruina tiiloumei tuang riakdanv, Moses khou tiilou kamei tuang riakdanv buk tei kaniw reyliangmei swna demand sw e. Tabui zaeng cho tw e tw thei, kaniw ruina, Mosi ruina kaniw ta mi tuang riakdanv bangc khou kaniw ta changzaylou bammei tuang tingmik, mi kaniw tuang, kaniw ta changzaylou bammei tuang period tei kaniw guay ruina recollect sw dat lana mi tuang ram gay tei kaniw guay feel sw kan e twna hei kumna ning e. Kumna kaniw guay ruina mi tei Ezra ta kaniw guay khang mi buk tei, riakdanv buk tei pa palou khang khatni dinclou khang kaniw ruina demand sw kan e. Mi khou hei kaniw ruina nchumhma demand swmei na rap makmei, tiki kaniw ruina attentive swna kaniw nking kan e, kaniw lungh gutna nking kan e twmei aniu ruina how e. Verse 3, 4 khou ta zauc kei e tw thei, kumna kaniw guay Ezra ruina tingganv parap khou ruina kalanv nganv twna sa e tw thei, 6 hours, 7 hours daw bam khou ni nuh e. Kumna mei kummei tuang khwang ganv da khou hei, hei san san khwang ganv charuk chanei Ezra ruina mi tuang riakdanv tei pana bam khou kaniw guay ryanramei lakmei nai kam mak ge. Kalam thu kaniw mi tuang Ravguangc tuang law of God, Ravguangc ruina tiiloumei tuang riakdanv khou tei kaniw guay ruina lungh gutna nking ti bi zaeng khou ruina mi khou tei kaniw guay khang ryanramei lakmei tei meic guay ruina how kan mak ge. Kumna mi khou tei guangmei hei class khailou mak ge. Ntumei na guang khang e, nganvmei na guang khang e twna khailou mak ge tiki, mi khou tei kabah thay nuhmei kaguay rui, ramh thay nuhmei, ramh thaymei kaguay ruina mi khou tei guang kan e twna aniu ruina scripture khou zauc e tw tha how e. Kum e tw thu asei hei aniu ruina the power to rebuild a broken community twna sana bammei kiu, asei Israelmei hei ni broken community akhat swna lungc bam kan khwan e, lungc bam khwan e kaganv khat khou. Kum e sa tiki, kaniw guay tuang disobedient khou ruina kaniw guay Ravguangc tuang latzan kaniw ruc khou guanglou the, khatni kaniw khou ryanramei hei guanglou the. Kumna kaniw tuang panty khou, kaniw tuang community, kaniw tuang glory, kaniw tuang temple, rule city nganvna bak kei kan e. Kumna kaniw tuang lulung hei nganv the twna heikumna sa tina kai mak khe. Tiki kaniw ruina Ravguangc khou ngalanc guang datmei tang khou ruina kaniw khang gaymei hamei thei, kaniw guay khang reveal sw dat nuh khang Ravguangc ruina kasaeng tiilou kan e. Kumna preceding chapter hang tei zauc e ti thei aniu how e. Nehemia ruina first Jerusalem wall hei reveal sw dat kan e twmei aniu meic guayna rui how e. Kumna mi tuang reveal sw kamei tei, Nehemia ruina reveal swlou kamei wall tei matter sw mak ge tiki, Ravguangc katuang purpose akhat naina, mi tuang wall reveal sw khou tei ruina, kamansei guay ta, kamei ruina kadah paloumei Israelmei zat, katuang great purpose khang, katuang plan akhat khang kamei ruina kadah paloumei Israelmei zat ta, kamei ruina bakna bammei khou tei rui Ravguangc ruina gather sw dat nuh khang kasaeng tiiloumei tuang e twmei heikumna la e. Kumna asei hei kaniw guay ruina gather sw dat kamei ganv khou, kaniw ruina ta kamei kaganv khou Ravguangc tuang lat liamlou khou hei di kam mak khang si ding e twmei kaniw khou laatow e. Kum timei zaeng khou ruina, kaniw ruina reyliangmei tuang bu kaniw exile swna guang datmei tang khou reyliangmei tuang gathering khou tei, kaniw tuang priest khou, mi tuang law of Moses tei aniu khou palou o twna kaniw ruina demand sw kan tuang e. Kumna kaniw mi khou tei mpeyna lungh gu re, mi kummei tu thei thu, the broken community hei akumhmei thiak khou reveal sw dat nina sau tu e tu thei, Ravguangc tuang latkaeng aniu ruina Israelmei tuang lulung khou howmei kumna, Ravguangc tuang latkaeng khou attentive swna lungh gutmei hei ruina aniu tuang broken family ta reveal sw dat nuh e twmei aniu how e. Kummei tu thei Ravguangc, the power to reveal a broken community twna sana bammei kiu, kummei thiak khou broken community ta kiu reveal sw dat nuh cho tu thei, Ravguangc tuang latkaeng khou attentive swna nkingmei na hamh makmei, lungh gutna nkingmei na hamh makmei tiki mi khou tei ni kabah thay khang kage nai e. Kumna kaniw guay tei nkingloumei na hei ruina kaniw guay khang kabah thay mak khe, kabah thay ngam mak ge. Mi zaeng khou ruina, Levimei nunc, mi thei Ezra, Nehemia kaniw ta changzayloumei nunc tei ruina, Ravguangc tuang latkaeng hei kabah dinc nthanlou kan e. Kaniw ruina, Ezra ruina pa pat kanmei ganv khou kaniw ruina, Amen, Amen twna kaniw ruina, kaniw baanc zay thau lana, Amen, Amen twna sa kan e. Khatni kaniw phay nkhum key lana, kaniw kandih khou sow nkhum key lana, Ravguangc ta kalum kan e. Mi tei ruina lianmei thu, Ravguangc tuang latkaeng hei kabah gan ta thay lana, mi tuang latkaeng hei aniu ruina chakhwang sw nina re twmei hei aniu how e. Kumna, mi khou hei aniu ruina Bible ta kaniw ruina chakhwang swmei tuang, mi tuang law ta chakhwang swmei tuang rap mak ge tiki, asa Ezra ruina pa palou kamei tuang law khou guay tei mi hei pat kandi thau nuh the twmei khou kaniw nunamei khou kaniw tuang baanc puam ting lana Amen twna kau kan tuang e. Kaniw nkhum key kamei tei Ravguangc ta champouhmei swna kaniw lian kan tuang e. Kumna mi khou tei kaniw ruina kabah thay mak khou kaniw khang mpeyna zangsimei, kaniw khang ning ngam makmei mpeyna nai kan e tiki, Levimei nunc rui khatni kaniw ta changzaylou bammei nunc tei ruina, Ravguangc tuang latkaeng kabah dinc nthanloumei tang khou kaniw khang neihlamei zanggaymei nai kan e. Mi tei kumna asei hei ni aniu tuang Nagamei tuang community khou hei chabuan azuh hei nai e. Mi khou hei Ravguangc tuang lat aniu guay ruina ni thau kanmei ka thau rey khou aniu pupouc ruina nunc ruina dincloumei, lungcloumei tuang lulung khou hei aniu kabah thay makna lungcna bammei mpeyna nai e. Khatni aniu khang development hei ntaw hei thu mpeyna kazat bai bai baina guang the. Mi khang ta aniu thuanc ku, Ravguangc ta thuanc ku bam khang kage nai e. Tiki mi khou tei ruina aniu khang gaymei ethics azuh hei aniu dungcman keyna bam the. Mi hei akumhmei thiak khou reveal swlou dat nuh puni cho tu e tu thei, kaniw khou Ravguangc tuang lat hei tina attentive tiswlou khang, tina lungh gulou khang, mi tuang mi hei aniu Christianmei lwmloumei akhat tuang thau e, mi na hamh makmei church akhat tuang thau e. Heikumna Ravguangc tuang latkaeng hei pa nimei, sharing sw nimei, lungh gut nimei hei limit tiilou makna, college khou na limit tiilou makna, hamhmei thei theological college khou na, hamhmei thei mi tuang church khou na tina limit swlou makna, tiki mei tuang kaikhunc, aniu tuang kaikhunc khou nganvna mi hei tina lungh gutlou khang kage nai the. Mi na hamh makmei, tina lungh gutloumei na hamh makmei, lungh gutmei tei na ruina aniu khou guang tang mak ge tiki Ravguangc tuang lat hei kabah nthukna thay khang aniu kage nai the. Mi khou hei aniu lwmloumei akhat, aniu tuang responsibility hei nai the. Khatni church tuang responsibility hei nai the. Kumna Aniu guay tuang community khou zauc keymei ganv khou mpeyna khang broken swna bam the. Mi hei zay thaulou dat khou tu thei mi nunc khou thei kabah dinc nthanlouna aniu zay thau dat khang kage nai the. Kumna Second World War khou destroy swlou kamei tuang the greatest power nation hei destroy swlou kan e tiki kaniw ruina mi tei khang suang mbuna kaniw tuang zanc hei tat lana global economic powerhouse khou aniu ruina kazanc tatna thayna bammei Japanese mei nunc ta aniu ruina thay e. Mi tei kumna mi tuang kaniw tuang power hei, kaniw tuang glory hei heikumna reveal sw dat nuh khang kiu formula hei nai bam khwan ni thei or key, miracle key hei nai bam khwan ni thei aniu tuang kandih khou, aniu tuang community khou hei ni akhat swna aniu hei kasiamh dau khang kage nai the. Israelmei nunc ruina Ravguangc tuang, Ravguangc ruina kaw paloumei tuang zat akhat swna kaniw guay ta Ravguangc ruina kamei nunc khang kawlou kan e tiki kaniw guay tuang disobedient, kaniw tuang latliammei khou ruina kaniw khang ryanramei kailou kan the. Mi khou tei kaniw guay khang kaniw tuang city, kaniw tuang temple, kaniw tuang kai, kaniw tuang rule nganvna maan kan e. Kumna kaniw guay hei kaniw tuang panty hei nganvmei di the twna ni heikumna lungclou kan e. Tiki Nehemia ruina changzayloumei lungc khou kaniw guay ta Babylonianmei nunc ruina captive swlou kanmei tang, kaniw exile sw kanmei tang khou gather sw datmei ganv khou tei kaniw tuang nation hei reunite sw dat kan e, reunion sw dat kan e. Mi hei Ravguangc ruina kaniw guay khang physical world hamei tei mi tuang mbaanv tuang world ta na sa mak rap mak nga tiki mi tuang Jerusalem city ta build sw datmei na rap mak ge tiki guangcdic akhat kasiamh, guangcdic kathan akhat kasiamh dat khang Ravguangc ruina kaniw khang nuhloumei tuang e. Kumna kaniw guay ta mi na hamh makmei greatest power, purpose hei thu tabui cho tw e tei the. Kaniw Ravguangc rui kamei ruina kadah palou kanmei tuang zat tei kaniw kamei ruina maansei nunc guay maanna bammei hamei tei ryanramei khou kanganv kai tangclou kanmei khou tei regather sw dat, reunite swlou dat khang, bumaengc khou kaniw guay khang revive swlou dat khang, bumaengc tuang luan spiritually transform swlou dat khang, renew swlou dat khang, reform swlou dat khang Ravguangc ruina mi hei tii patloumei tuang, kaw patloumei tuang e khatni mi hei kasaeng tiiloumei tuang e. Mi kummei tu thei thu aniu Nagamei aniu tuang society khou hei ni asei zauc kaimei ganv khou, chabuan nunc khou zaucmei ganv khou nthuanc hei tabui pat puni cho twmei aniu ruina predict sw ngam makmei azuh nai e. Kalam thu mi tuang development khou ruina aniu khou gaymei azuh, gaymei tuang Christian ethics azuh hei maan kaina bam the. Mi khou hei as a Christian, as a believers, atuang capacity ai ruina ngammei lungc khou or as a church aniu ruina ngammei lungc khou akumhmei thiak khou rebuild sw dat nina, kaniw ta kumhmei thiak khou spiritually revive ti swlou dat nina, kaniw ta kumhmei thiak khou spiritually transform ti swlou dat nina cho twna zauc e tu thei aniu guay Ravguangc tuang lat hei tina lungh gutlou khang kage nai the. Mi hei kahouh khang hei aniu tuang kaikhunc khou ruina kahouh khang kage nai the. Aniu tuang church khou kahouh khang kage nai the. Personal aniu nac nunc khou kahouh khang kage nai the. Puipu kak khou kahouh khang kage nai the. Kumna mi hei aniu lwmloumei akhat tuang responsibility e. Heikumna asei hei church tuang thau akhat ruina tabui cho tu e tu the. Mi hei tina kabah gian talou khang, mi hei aniu khang mpeyna aniu tuang goal dai liangmei akhat re. Aniu missionaries azuh, evangelist azuh mpat palouna bam e. Tiki aniu tuang goal hei guang tang ngam makmei azuh ni nai di e. Tiki mi tei guang tang khang, aniu guay mi tei laa tow khang tu e tu thei thu Ravguangc tuang lat khou attentive sw lana kalingmei tei kabah tei tithaylou khang kage nai the twmei hei asei hei laa tow e. Kumna Israelmei nunc tuang panty khou Ravguangc ruina transform swlou dat kamei tu kum, renew swlou dat kamei tuang kum, kaniw guay khou spiritually revive swlou dat kamei tuang mi tei kumna asei hei ni aniu Nagamei tuang community hei bak kaina bammei tuang community twna sa e tu thei, aniu ruina spiritually khou sana bammei tuang e, mpeyna khang down swna bam the. Akai kaikhunc khou akhou hamei thei atow ana khou mpeyna khang down swna bam the. Mi hei aniu tina kabah thaylou khang, tina gian talou khang, tina lungh gutlou khang reyliangmei tuang priority swna mi tuang nthanmei tuang latkaeng hei, mi hei Ravguangc tuang latkaeng e. Asei mi hei Ravguangc ruina inspire swlouna mi tuang book hei hyloumei tuang e. Kumna aniu tuang panty khou aniu ruina prosper sw ni e tu thei, hamei thei aniu tu ai atuang panty khou ai ruina taanhmei khou, karamhmei khou gaymei laa tow ni e tu thei, success sw ni e tu thei, mi tuang latkaeng khou hamei thei, the law of God, Ravguangc ruina tiiloumei tuang law khou hei riakdanv bangc khou hei aniu lungh gut khang kage nai the twmei hei aniu touna nunc khou, ntaw thau dat nimei tuang chabuan nunc khou dinc nthanlou khang kage nai the. Kumna mi na rap makmei, dinc nthanloumei na rap makmei, kaniw ta dinclou lana, mpatloumei na rap makmei tiki mi khou hei tina gyan talou khang, Ravguangc ruina kakhou guangmei kaguayna khang tei Ravguangc ruina pumtan tiilou e, zakmei tiilou mak ge twmei tei aniu kabah tii thaylou khang kage nai the. Kamei ruina kawlou bammei tuang purpose hei mi hei e twmei hei ni aniu church akhat tuang responsibility hei dinc nthanlou khang kage nai the. Mi na hamh makmei, asei children ministry khou sinna bammei, mi khou nganvna Ravguangc tuang lat ruina center sw khang aniu kage nai the. Mi khou hei baihmei entertainment aniu guay khou zauc key e tu thei, baih baihmei tuang entertainment hei thu mpeyna khang aniu lungh gut the tiki, Ravguangc tuang latkaeng khou twna, Ravguangc tuang latkaeng ganv guang e tu thei, hamei thei mi tuang sharing ganv guang e tu thei, Ravguangc tuang latkaeng discuss swmei ganv khou hamei thei, Bible camp kummei, Bible study kummei ganv guang e tu thei aniu maansei hei mpeyna khang kasing rau e. Tiki baihmei tuang enjoyment, entertainment azuh guang e tu thei maansei kasing gayna bammei mi hei aniu ruina thaylou nuh khang spiritually aniu hei bak keyna bam the, nsuan keyna bam the twmei aniu ruina how pat the. Hei zaeng khou ruina aniu tuang kaikhunc khou, Sunday school khou, hamei thei church khou baihmei tuang entertainment khou center swmei rap makmei tiki, the word of God, Ravguangc tuang latkaeng hei center sw lana aniu guay sinpiu thau khang kage nai the twmei hei asei NBCC Youth Day khou, puipu khou hamei thei chabuan khou na hamh makmei tiki, puipu khou nganvna, leader nunc khou nganvna mi hei asei hei remind ti swlou de nimei tuang e. Aniu ruina thay e, Israelmei tuang panty hei akumhmei tuang lulung khou lungc ngan cho, Ravguangc, Moses ruina katuang latdanv bangc khou kata changzayloumei paan khou ruina kaniw guay hei promised land hei phang kan e tiki, kaniw tuang disobedient khou ruina kaniw tei hei bangc swna nim ta dat kan the. Mi khou tei ruina kaniw guay khang Ravguangc ruina kachaeng tiilou dat lana kaniw tuang kandih hei guang lungc dat nuh khang kaniw guay khang kachaeng tiilou dat the, nunamei tiilou dat the. Mi lungc khou tei, mi khou tei kaniw ruina kakhanh khou ne recollect sw kan e. Heikumna kaniw guay khang ntaw hei thu tingsaeng zaeng kaniw tuang promised land ding kiu heikumna laa kan the. Mi tei kumna asei hei ni aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang church khou, aniu tuang society khou hei ni Ravguangc tuang lat hei center sw lana, Ravguangc tuang latkaeng hei kabah tii thaylou lana aniu tuang society hei rebuild sw thau dat nuh khang, aniu tuang community hei rebuild sw dat khang karam khou twmei hei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Zaucna bammei kaguay khou, chuloumei kaguay khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw diu.